Дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу күнүгэр Тааттаҕа Бөһан уонна Бөһан 5 сыл бииргэ олорбут кэргэнниилэри уонна дьиэ кэргэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэҕэр ситиилээхтик кыттыбыт ыаллары эҕэрдэлээтилэр. Эттэххэ, дөбөҥ биэһэн уонна биэһэн биэс сыл биир өйүнэн-санаанан салайтаран, хардарыта ытыктаһан, бэйэ-бэйэни өйдөһөн олорор Тааттабыт бастыҥ мааны ыаллара бүгүн бар дьон үөрүүтүнэн арыалланан, илии-илиилэриттэн тутуһан сэгэччи хааман киирдилэр. Ыал буолан олохторун тухары үлэни өрө тутан, дьоһун кэнчээрини тэнитэн дьоллоохтук олорбуттара быйыл 55 сылларын бэлиэтиир Раиса Семеновна уонна Владимир Викторович Аржаковтар таптал уонна бэриниилээх буолуу мэтээли туттулар. Отто биир өйдөөх анаалаах олордохпут диэхитэ. Биэһэм биэс сыл иһин Ол гынан олордохолор биллибэт эбит. Элэс гынан ааһа хаалла. Быйыл кыһыл көмүс урууларын оонньуур Светлана Клементьевна Михаил Лукич Архиповтарга, Люция Петровна Карл Иванович Христофоровтарга эҕэрдэ бастыҥа ананна. Саха ыалын сиэрдээх олоҕунан олорор, Тааттаҕа олох уйгутун сомсор, бу ытык түөлбэҕэ үлэлэрин-хамнастарын аныыр ыаллар дьиэ кэргэн килбиэнэ өрөспүүбүлүкэ бэлиэтин туттулар уонна улуус кэргэнниилэрин бочуотун кинигэтигэр киирдилэр. Студенныы сылдьан ыал буолбуппут, 12 корпуска олорбуппут иккиэн. Кини историко-филологический факультет, мин инженерно-технический факультекка үөрэммитим. Уонна биэн сылбын барыта бу кини дойдутугар, манна дойду оҥостубут Тааттаҕа, Таатта улууһугар үлэлээн олорон кэллим. Бу сырдык күн сибэкки дьөрбөлөөх, бэлэх тутуурдаах анаан кэлбит дьоммут эҕэрдэ алгыстарынан, Тааттабыт дьоһун ыалларынан киэн туттар, кинилэр холобур буолар олохторугар махтанар тылларынан, ылбаҕай ырыанан сандаара туолла. Олох араас иэйиитин билэн, үөрүүнү-хомолтону тэҥҥэ үллэстэн, икки бэйэлэрэ тэнийбит ыччаттаах үйэ аҥара онтон ордук кэми бииргэ олорор ыаллар эдэрдэргэ сүбэлэрин анаатылар. Олох уһун, сүрдээх араас эрдиктэр бааллар. Ол гынан баран оттон ону барытын өйдөһөн, өйөһөн сылдьалларыгар, олороллоругар, олох олороллоругар баҕарабын. Убаастаһыы саамай улахан дии саныыбын. Уонна бэйэ-бэйэни тулуйсан, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, ыарахан кэмҥэ кэҥээн биэрэр. Уонна оттон самое главное өйдөһүү. Бу күн өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыбыт дьиэ кэргэн күрэҕэр эдэр дьиэ кэргэн уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын дьиэ кэргэнэ диэн түһүмэхтэргэ иккис миэстэлэри ылбыт Павловтар уонна Максимовтар дьиэ кэргэттэрин дуораччы ааттаан эҕэрдэ эйэҕэһин анаатылар. Бигэ олохтоох, киэҥ көрүүлээх, сайдам сайаҕас майгылаах, үтүө үлэһит ыччаттаах бастыҥ ыаллар Тааттабытыгар элбээн истиннэр. Жанна Бурмистрова, Таатта.